السلام عليكم. في محاضرة اليوم راح نتكلم عن موضوع كلش مهم ضمن ال anterior abdominal wall، وهو the inguinal region، موجود بالصفحات الموجودة قدامكم ضمن كتابكم المقرر. اكو بعض الملاحظات او الاضافات اللي موجودة بالكتاب راح تلقوها موجودة ضمن هذا ال presentation من خلال ال slides ان شاء الله. فقبل ان نتكلم عن ال inguinal region، احنا كتكملة لموضوع ال anterior abdominal wall، بالمحاضرة السابقة تكلمنا عن ال layers of the anterior abdominal wall and its muscles and nerve supply. So today we will continue with the blood supply and the lymphatic drainage of the anterior abdominal wall before we start discussing the inguinal region، بالتحديد the inguinal canal, its development, how it is formed in the male and in the female, the mechanisms that maintain its integrity, and how it acts as a weak point in the anterior abdominal wall, and how this weak point will lead to the diseases of the inguinal region, specifically inguinal hernia. So before talking about the inguinal region, let's continue with the anterior abdominal wall, and today we will talk about the arterial supply of the anterior abdominal wall. الموضوع موجود بالكتاب المقرر مالتكم ومشروح كلش حلو، بس للسهولة وحتى نكون more clinically approached، انا راح اقدم لكم هذا العرض اللي هو اللي نستخدمه surgically for the arterial supply of the anterior abdominal wall. Usually the anterior abdominal wall surgically is divided into three zones. حسب ال arterial supply نقسم ال anterior abdominal wall الى مناطق ثلاثة. Zone 1, the first zone, is supraumbilical and paramedian، يعني هي فوق مستوى ال umbilicus وتغطي منطقة rectus abdominis، فلهذا نسميها paramedian. Zone 2 is infraumbilical، بس هي مو فقط paramedian، لا، تستمر الى حد ال lateral region، فنقدر نعتبرها مثل ال smiley face. المتبقي من ال anterior abdominal wall اللي هو just lateral to the linea semilunaris and above zone 2، هاي المنطقة هاي راح نعتبرها zone 3. في كل منطقة عندي مجموعة من ال arteries، بعضها superficial فقط، بعضها deep فقط، بعضها superficial and deep، يعني هو deep artery وينطي superficial branches. المطلوب منكم انتم بالمرحلة الحالية فقط انه تعرفون شنو هو ال artery اللي يغذي هذه ال zone ومنين جاي، مثل ما تشوفون قدامكم بهذا ال slide. In zone 1، اللي هي هذه المنطقة above the level of the umbilicus over the rectus abdominis muscle, we have two arteries. This artery here is the superior epigastric artery. اللي يتذكر من دراسة الصف الأول، the superior epigastric artery is a terminal branch derived from the internal thoracic artery. فقط نعرف ال artery ومنين جاي. وراح يجي من الأسفل artery آخر اسمه the inferior epigastric، واحيانا نسميه the inferior deep epigastric، لانه اكو احد اخر هو superficial، بس بالكتاب هو اسمه inferior epigastric artery. This is a branch from the external iliac artery. هذا ايضا راح يصعد الى above the level of the umbilicus. These two arteries will supply the paramedian region of the abdomen, and they anastomose freely with each other within the rectus sheath، ضمن هذا الغلاف اللي صار من ال aponeurosis مال ال flat muscles حول ال rectus abdominis muscle. فاذا في هاي المنطقة zone 1 عندي من الاعلى superior epigastric from the internal thoracic، وجاية من الأسفل inferior epigastric from the external iliac. In zone 2، اللي هي هاي المنطقة الكبيرة بالأسفل، superficially، يعني over the external oblique muscle، عندي two superficial arteries. Both of them are branches of the femoral artery. اللي يتذكر من الصف الأول، femoral artery is the major branch of the lower limb. أول واحد اسمه the superficial epigastric artery، وهذا يكون قريب من ال midline. الآخر اسمه superficial circumflex iliac. وهو من اسمه هذا يروح يريد يمشي على ال iliac crest of the ilium. بالجهة المقابلة من ال deep side عندي two deep arteries, and these two deep arteries are both branches from the external iliac artery. The first artery هو هذا اللي شفناه قبل شوية, which is the inferior epigastric، أو نسميه the deep inferior epigastric حتى نفرقه عن ال superficial epigastric, inferior or deep inferior epigastric artery, and the other one is called deep circumflex iliac، يعني يشبه هذا، نفس الشيء، بس هذا superficial، بس بهذه الجهة عندي the deep circumflex iliac artery. These will supply, or these four arteries will supply zone 2، اللي هي قلنا smiley face on the lower part of the abdomen, two superficial and two deep. دائما ال superficial هم branches من ال femoral artery، ال deep branches هم branches من ال external iliac artery. تتبقى لي هاي المنطقة اللي هي zone 3. Zone 3 will depend on its supply by branches mainly from the aorta، ولو هي راح تاخذ ايضا من ال internal thoracic. مثل ما قلنا انه superior epigastric هو terminal branch of the internal thoracic. The other terminal branch of the internal thoracic اللي هو يستمر على طول ال costal margin, this artery is called the musculophrenic artery. It supplies the intercostal spaces, the diaphragm and the anterior abdominal wall. فإذا أول artery عندي musculophrenic from the internal thoracic. Then we have the continuation of the 10th, 11th intercostal and the subcostal arteries، وهاي كلها هي عبارة عن posterior intercostal arteries، المصدر مالته هو the descending thoracic aorta. هذول يفترون يوصلون إلى هاي المنطقة، بالإضافة إلى نهايات مجموعة من ال arteries اسمها the lumbar arteries, which are branches from the abdominal aorta. So I have three sets of branches supplying zone 3: the musculophrenic from the internal thoracic, 10, 11, 12 from the thoracic aorta, and the lumbar arteries from the abdominal aorta. مثل ما لاحظتوا، بعض ال arteries هي superficial، بعضها deep، وحتى ال deep مثلا superior و inferior epigastric أيضا يقدرون ينطون superficial branches. Regarding the venous drainage, as for the deep veins, the deep veins will carry the same names and they will have the same destination as the deep arteries. يعني مثلا superior epigastric vein راح يرجع إلى internal thoracic, inferior epigastric vein راح يرجع إلى external iliac, musculophrenic vein راح يرجع إلى internal thoracic. ما عندي مشكلة. فأنت إذا عرفت ال arteries, the deep veins هي نفسها. الاختلاف راح يكون عندي in the superficial venous drainage, in the superficial veins. مثل ما تلاحظون بهذا النصف من الصورة، over the superficial fascia، اللي هو هذا ال fat اللي مبين قدامنا، there is an extensive venous network. اكو شبكة كلش قوية من superficial vein. This network appears as if it is radiating from the umbilicus، مثل أشعة الشمس، كأنه دا تنتشر من ال umbilicus. And the drainage of this network, the superficial veins, depends. If you are above the level of the umbilicus، هي تروح باتجاه lateral thoracic vein. هذا هو lateral thoracic vein، واللي يتذكر دراسته بالصف الأول، lateral thoracic vein هو واحد من tributaries of the axillary vein. يعني blood from this area of the anterior abdominal wall superficially will end into the axillary vein. Below the level of the umbilicus, they will reach the superficial epigastric vein. وأيضا من دراستكم بالصف الأول تعرفون the superficial epigastric vein is one of the tributaries of the great saphenous vein، وال great saphenous vein بالأخير هو راح يصب بداخل ال femoral vein. بعض ال veins. هذا radiating whether upwards or downwards. اكو منها ايضا جزء يدخل الى داخل ال abdomen. هذا الجزء، هاي ال veins اللي داخله الى داخل ال abdomen باتجاه ال liver، هذه نسميها para umbilical veins and these will communicate with an important venous system inside the abdomen called the portal venous system. هذا راح نتكلم عنه بالتفصيل بعدين. المهم انه اكو communication بين ال superficial من الخارج وبين ال deep مال ال GIT اللي هو ال portal venous system. مو فقط هاي، اكو communication اخر بين ال level مال above the umbilicus and below the umbilicus. Above the umbilicus هذول اللي رايحين لل lateral thoracic vein، below the umbilicus to the superficial epigastric vein. There is this longitudinal channel. هاي longitudinal channel كلها هاي نعطيها اسم خاص، نسميها the thoraco epigastric vein. It connects the lower half veins with the upper half veins. The clinical importance of this channel is that the axillary vein اللي هو راح تروح لهاي ال veins هو راح يصب بالاخير الى ال subclavian، وال subclavian هو بعدين راح يروح على brachiocephalic. Brachiocephalic is will go to the superior vena cava. بينما lower veins اللي هي قلنا رايحة لل great saphenous، great saphenous to the femoral. ال femoral بعدين راح يتحول الى مجموعة من ال veins اللي هي راح تصب الى ال inferior vena cava. فمعناتها هذه ال channel اللي هي superficial هي حلقة وصل بين ال veins of the superior vena cava and the veins of the inferior vena cava, and it may become dilated or utilized during diseases of the liver مثل ما راح نتكلم لاحقا. The lymphatic drainage of the anterior abdominal wall also depends on whether you are talking about the deep lymphatics or the superficial lymphatics. The deep lymphatics، القاعدة تقول the deep lymphatics follow the arteries. So, for example, in this area, we have the branches of the internal thoracic artery. So the lymphatics will follow the arteries to their origin, the internal thoracic artery. وانتم تعرفون من دراستكم السابقة أيضا إنه the lymph nodes around the internal thoracic artery are called the parasternal lymph nodes, and the closer lymph nodes near the sternum are also called the anterior diaphragmatic nodes. The lymph nodes near the intercostal, subcostal, and lumbar arteries will reach the lumbar nodes, and finally the lymph nodes from the deep circumflex iliac artery and from the inferior epigastric artery، هاي كلها deep، these will reach the lymph nodes inside the pelvis. وهذه ال lymph nodes موجودة على ال external iliac artery فاسمها external iliac nodes. هذا بالنسبة لل deep lymphatics. The more clinically important lymphatic drainage هو superficial، هو هذا احنا اللي نشوفه من خلال الممارسة الطبية أكثر من ال deep, and we can feel these lymph nodes. Superficial lymphatic drainage يعني drainage of the skin and the superficial fascia. واحنا نعرف انه احنا هواية نسوي procedures او surgery in the abdominal region، وممكن يصير بيها التهاب وممكن يصير بيها complication، فراح تكبر عندي ال lymph nodes اللي هي مسؤولة عن ال drainage. The skin and superficial fascia of the anterior abdominal wall, the lymph of this area spreads into two directions depending on the level of the transumbilical plane. أيضا هنا عندي ال umbilicus هي الحد الفاصل. Above the umbilicus, all the superficial lymphatics will go towards the anterior axillary lymph nodes. اللي يتذكر anterior axillary lymph nodes لها اسم آخر هو pectoral lymph nodes, and they lie just behind pectoralis minor and pectoralis major muscles, and they are easily palpable. Below the level of the umbilicus, all the superficial lymphatics will pass to the superficial inguinal lymph nodes at the groin. زين، umbilicus نفسها، هذا ال region اللي هو ايضا يصير هو ب diseases هوايه، it spreads its lymph to all four directions. يعني شنو all four directions؟ يعني تصعد الى الجهتين مال ال axillary من فوق والى الجهتين مال. ال superficial inguinal من الأسفل. فببساطة، deep lymphatic drainage, which is not that important, follows the arteries, while the superficial lymphatic drainage is either to the pectoral lymph nodes above the level of the umbilicus or to the superficial inguinal lymph nodes below the level of the umbilicus. لحد هناك هذا كان تكملة لموضوع المحاضرة السابقة، the anterior abdominal wall. فهسه عرفنا كل ال layers مال anterior abdominal wall, the muscles, the nerve supply, arterial supply, venous drainage and lymphatic drainage. هسه راح نبدي نتكلم عن منطقة مهمة من ال anterior abdominal wall, this region here, which is called the groin or the inguinal region. So what is the inguinal region and what is the inguinal canal؟ حتى نفتهم شلون صارت هاي ال inguinal region the weak point, the inguinal canal، لازم نتكلم شوية عن ال embryology, the development of the inguinal region. You may know from your embryological studies that the gonads, whether the testes or the ovaries, develop on the posterior abdominal wall، يعني داخل ال abdomen. And during development, they descend towards their final destination. The ovaries will remain in the pelvis, the testes will go outside the body. ويعتقد لحد الآن أنه الشيء المسؤول عن هذا ال descent هو fibrous band تسمى gubernaculum. قبل لا يصير هذا ال descent، لازم نسوي ممر لل testes او لل ovaries حتى تقدر تسوي هذا ال descent، هذا النزول. هذا الممر المسؤول عنه هو peritoneal pouch، طية من ال peritoneum. Peritoneum قلنا هو الغلاف اللي يغلف معظم ال abdominal organs، مثله مثل ال pericardium مال ال heart، مثله مثل ال pleura مال ال lungs. فيجيني طية من ال peritoneum. This peritoneal pouch is called the processus vaginalis. ينثني ال peritoneum على نفسه ويدفع ال anterior abdominal wall الى الخارج. وهو ده يدفع ال anterior abdominal wall الى الخارج، راح يبدي يسحب الطبقات مالت ال anterior abdominal wall وياه. وانتم المفروض هسه تعرفون طبقات ال anterior abdominal wall، بس هسه راح نبدي من الداخل. هو هاي ال pouch احنا قلنا هي peritoneum، فراح يجي وراها مباشرة هذا اللي تشوفوه باللون الاخضر. This is the transversalis fascia, the deepest part of the anterior abdominal wall. فراح يسحبه وياه، يسحب جزء من ال transversalis fascia، يوصل الى transversus abdominis muscle. It will not take any part of transversus abdominis، ما راح يسحب اي جزء. ليش؟ لانه مكان الخروج مال ال testis او هاي ال processus vaginalis, it is below the level of transversus abdominis، كلش انصى من مستوى ال transversus abdominis. If you remember from the last lecture, we said that transversus abdominis takes origin from the lateral one third of the inguinal ligament، بينما internal oblique takes origin from the lateral two thirds of the inguinal ligament. فهو راح ينطخ بال internal oblique بس ما راح ينطخ بال transversus abdominis. That's why it will pull part of the transversalis fascia. It will not pull transversus abdominis, but it will pull the internal oblique. راح يسحب internal oblique اللي هي ماخذة مساحة أكبر من ال inguinal ligament. بعدين راح يوصل إلى ال external oblique، أيضا راح يسحب منها جزء. فراح يصير عندي مثل ال tube اللي صاير بطبقات، بالضبط مثل ما انت تجيب ثلاث او اربع طبقات من القماش وتفوت ايدك بيها، فالطبقة اللي كانت من جهتك هي راح تصير the deepest layer. So the processus vaginalis itself، اللي هو هذا كان peritoneum، راح ينطبق على روحه ويتحول إلى two layers, visceral and parietal. The transversalis fascia راح تبقى هي ال deepest layer هنا باللون الأخضر. Transversus abdominis قلنا ما راح ينطخ فيها ولا راح ياخذ منها أي شيء. Internal oblique راح تصير هي middle layer. و external oblique راح تكون هي ال outermost layer، ويا ايضا راح يسحب ايضا جزء من ال skin وال superficial fascia of the anterior abdominal wall. هنا سوى ممر، سوى طريق سمح لل gubernaculum انه يسحب ال testis او ال ovary الى الخارج. ال ovary ما راح يطلع الى الخارج، راح يبقى بال abdomen، بس بقايا ال gubernaculum راح تبقى بال female على شكل structure اسمه round ligament، هسه راح نشوفه. بس testis الخصية لا، راح تطلع الى الخارج بالكامل، فراح يصير عندي scrotum outside the anterior abdominal wall. As the testis descends، من تنزل هاي ال testis من داخل ال abdominal cavity، راح تسحب وياها كل ال blood supply مالتها وال nerve supply مالتها وال lymphatic drainage مالتها، تاخذها وياها من البيت الى الخارج، فراح تسوي لي مجموعه من ال structures داخل هاي الاغلفه المتعدده، الثلاثه، اربعه، خمسه اللي صارت عندي الطبقات. هذه ال structures كلها داخل هاي الاغلفه راح نسميها spermatic cord، الحبل المنوي. وفي نهاية ال spermatic cord موجود اني عندي ال testis. The processus vaginalis، هذا ال pouching اللي كان جاي من ال peritoneum راح يفقد اتصاله ويا ال peritoneum، will lose its connection with the peritoneal cavity، ويتحول الى كيس خاص بال testis، هذا اللي تشوفوه باللون البنفسجي نسميه tunica vaginalis. هسه احنا بدنا نرجع على نفس الطبقات، مثل ما بدينا من الداخل الى الخارج، هنا داخل ال scrotum نرجع على نفس الطبقات. This is the processus vaginalis، هنا صار اسمها tunica vaginalis، وبقت ايضا على الطية مالتها مثل بقية ال mesothelial membranes، two layers، visceral layer and parietal layer. هذه تحيط بال testis. The innermost layer اللي هو باللون الاخضر، اللي هو الاصل مالته كان جاي مشتق من ال transversalis fascia، هنا راح نسميه internal spermatic fascia. The middle layer اللي هو جاي من ال internal oblique، لا تنسون احنا قلنا transversus abdominis عالية ما انطخينا بيها. The middle layer which is derived from the internal oblique، this will be called the cremasteric fascia and cremasteric muscle، يعني مو فقط fascia، لا، اكو muscle fibers تبقى محتفظة بال contraction مالتها موجود، وراح نشوف الوظيفة مالتها هسه بداخل ال middle layer. The outermost layer، الطبقة الخارجية الأخيرة اللي هي كانت مشتقة من ال external oblique، هذه راح نسميها the external spermatic fascia. فصار عندي three coverings for the spermatic cord، بالإضافة طبعا إلى ال tunica vaginalis. هاي ال tunica vaginalis تحيط فقط بال testis، بينما ال spermatic cord كله هو وال testis محاطين بهذول الثلاث طبقات: internal spermatic fascia from transversalis fascia، cremasteric fascia and muscle from the internal oblique muscle، and external spermatic fascia from the external oblique aponeurosis. فوقهم طبعا اكو عندي skin and superficial fascia اللي هو the scrotum، الكيس الصفن. واحنا قلنا بالمحاضرة السابقة انه superficial fascia، the membranous layer بالتحديد مال ال anterior abdominal wall، راح يستمر على ال penis وعلى ال scrotum ويحيط هاي المنطقة. فعندي طبقتين إضافية فوق هذول اللي هم the membranous layer of the superficial fascia and finally the skin. زين، ال testis من نزلت هسه هي سحبت وياها، شخذت وياها؟ هي هاي راح تكون ال contents الداخل او المحتويات مالت ال spermatic cord. هسه احنا عرفنا ال coverings، الطبقات مالته، هاي اللي بالداخل، هاي بدنا نشوف artery، بدنا نشوف veins، بدنا نشوف هذا ال structure المتعرج، شنو هاي؟ بكل بساطة هاي نقدر نلخصها اذا ناخذ cross section بال spermatic cord، اجي اقصه بهذا الشكل واشوف شكو. وايضا حتى احنا لا نحفظ. يعني لخصت لكم اياها بهذا الشكل، يعني قصينا ال spermatic cord. The spermatic cord الحلو بيه انه it follows the rule of three، بيه ثلاثة من كل شيء. شنو يعني ثلاثة من كل شيء؟ احنا قلنا قبل شوي there are three coverings: external spermatic fascia، هاي اصلها external oblique aponeurosis، cremasteric fascia and muscle، هاي اصلها internal oblique، و internal spermatic fascia اللي هي اصلها transversalis fascia. ما عندي شيء من transversus abdominis muscle. هاي ال three coverings. الداخل شنو ال three بي؟ عندي three structures. اول structure هو هذا، which is called the vas deferens or ductus deferens. This is a smooth muscular tube that carries the sperms from the testis to the outside. هذا اللي راح يوصل الحيوانات المنوية اللي تتكون داخل ال testis إلى الخارج خلال عملية ال copulation. اسمه vas deferens or ductus deferens. We have lymphatic vessels and there is remnant of the processus vaginalis. احنا ممكن نهاية ال processus vaginalis اللي هي تحولت الى tunica vaginalis، هي بالاصل جايه من ال peritoneum اللي هو هذا، فقدت اتصالها وياه، يبقى جزء صغير منها، هذا اللي تشوفوه صاعد لي فوق، هذا نسميه remnant of the processus vaginalis. فهذول الثلاثة اللي ذكرناهم هسه هم three structures. الأساسي والمهم هو the vas deferens, the lymphatics of the spermatic cord and the remnants of the processus vaginalis. Three arteries. شنو هي هاي ال three arteries؟ First of all and most importantly, the testicular artery, the artery of the testis. هاي ال testis من نزلت من ال abdomen سحبت ال artery مالتها وياها. And the origin of the testicular artery is from the abdominal aorta at the level of L2. هذا راح نرجع عليه بعدين بالتفصيل. كلش جاي من مكان عالي. Number two, there's the cremasteric artery. هاي الطبقة الوسطى اللي هي مو فقط fascia، هي fascia and muscle، يحتاج لها blood supply ويحتاج لها nerve supply لانه بيها muscles، فاكو cremasteric artery. And then there is the artery of the vas اللي هو هذا اللي تشوفوه. This is the vas deferens، هذا ال tube مال ال sperms، اكو artery خاص به ايضا لانه this is a long structure، فيحتاج blood supply خاص به. فصار عندي 3 arteries: testicular، cremasteric and artery of the vas deferens. يقابلهم 3 veins. اللي يقابل ال testicular artery هو مو vein واحد، هي مجموعة من ال veins تحيط بال testicular artery، تسوي plexus نسميها pampiniform venous plexus، وهاي كلش مهمة حتى تحافظ على درجة حرارة الدم اللي لازم يوصل إلى ال testis، because you know by now from your histological studies that spermatogenesis requires a special temperature outside the body. ما راح ندخل بهذا الموضوع الفسلجي، بس هذه ال veins اللي تقابل ال testicular artery اسمها pampiniform venous plexus. هذا رقم واحد. رقم اثنين، هذا ال artery، cremasteric artery، راح يقابله vein اسمه cremasteric vein، وال artery of the vas deferens ايضا راح يقابله vein ثالث راح نسميه the vein of the vas deferens. فصار عندي 3 arteries، 3 veins، نفس الاسماء، ما عدا ال testicular راح يقابله pampiniform plexus. Finally, we have three nerves. The nerve that supplies the cremaster muscle، اللي هي الطبقة الوسطى اللي هي مسؤولة عن رفع ال testis. This nerve is called the genital branch of the genitofemoral nerve. And you remember from your first year study that the genitofemoral nerve is a branch from the lumbar plexus. It has a root value of L1 and L2. فهذا أول nerve عندي، هذا نسميه genital branch of the genitofemoral nerve. This is a motor nerve. وظيفته انه يغذي لي هاي الطبقة الوسطى اللي هي بيها عضلة اسمها cremaster muscle. Secondly, we have autonomic nerves. هاي مجموعة من ال nerves، autonomic يعني sympathetic and parasympathetic. For what? اول شيء قلت انه هذا ال vas deferens, the tube that carries the sperm, this is smooth muscle tube، فيحتاج الى autonomic nerve supply. بعدين عندي مجموعة هواية من ال arteries وال veins، هذه كلها ايضا يحتاج لها autonomic nerve supply, so we have autonomic nerves. And finally, outside the three coverings، هنا ما مبين بالرسم، بس خارج ال external spermatic fascia، بس مباشرة تحت ال skin، عندي the cutaneous nerve of this area, which is the ilioinguinal nerve، يعني ال nerve اللي راح يغذي لي ال skin مال ال inguinal region وال skin مال ال scrotum هو ilioinguinal nerve. وهنا أنا كاتب لكم اني it is outside the spermatic cord، بينما البقية كلها موجودة. فتلاحظون بكل بساطة، بس تذكر انت عندك عدا ال three coverings اللي هسه افتهمناها، we have three structures اللي هي يعني ما هي لا هي nerve ولا هي artery ولا هي vein، اللي هي شنو؟ Vas deferens, remnant of the processus vaginalis, and the lymphatic vessels, lymphatic drainage. Three arteries, one for the testis, one for the vas, one for the cremaster muscle. Three veins اللي هي تقابل هاي ال arteries، تحمل نفس الاسماء ما عدا ال testicular اسمه pampiniform. And three nerves, one for the cremaster اللي هو genital branch of the genitofemoral nerve, autonomic for everything else, and cutaneous اللي هو ilioinguinal nerve. هذه كلها ال structures ال 12 محصورة بداخل هذا الحبل اللي احنا نسميه the spermatic cord، ومحاط بهاي الثلاث طبقات، وفوق هاي الثلاث طبقات عندي طبقتين إضافية اللي قلنا هي skin and superficial fascia of the scrotum. اللي يريد يصفن بالموضوع أكثر، هاي الصورة كلش ممتازة تبين ال layers of the anterior abdominal wall from the skin to the peritoneum، شلون هاي ال layers تنسحب ويا ال scrotum وال testis من خلال هذا ال descent مال ال processus vaginalis وال gubernaculum، وشلون يتحول اسمها الى external او internal spermatic fascia او cremasteric muscle او cremasteric fascia الى اخره. هم منطين بيها color code كلش حلو. هاي لكم انتو هاي الصورة حتى بالتفصيل تفهمون الموضوع. لحد الان احنا ما حكينا على ال inguinal canal، بدنا نحكي فقط على ال descent of the testis or the descent of the ovary. وقلنا ال ovary ما راح يطلع الى الخارج، المبيض ما راح يطلع الى الخارج، هو راح يبقى داخل ال abdomen، بس بقية ال gubernaculum اللي هو هذا اللي هو سحب ال ovary راح يبقى موجود بال female، وهذا راح يتحول الى ligament نسميه the round ligament of the uterus. راح يسوي نفس الشغل اللي سوته ال testis وسوته ال processus vaginalis، يعني همينه راح يمر بال layers of the anterior abdominal wall، وهمينه راح يسحب وياه طبقات من ال transversalis fascia، من ال internal oblique، من ال external oblique، بس هنا اكيد ما راح نسميها internal و external spermatic fascia، اصلا ما تنطي اسماء، they are very thin. بهاي الصورة اللي هي موجودة بكتابكم اريد اوضح فد شيء كلش مهم، انه هو the genital branch of the genitofemoral nerve اللي هو يغذي cremaster muscle، هذا ينزل ويا ال structures، يعني سواء كانت ال testis او ال ovary. باعوا شلون ده يدخل هو ويا ال round ligament of the uterus، يعني هو بطن ال spermatic cord او بطن ال inguinal canal، بينما ال ilioinguinal nerve اللي هو cutaneous nerve، هذا هو L1 مثل بقية ال thoracoabdominal nerves اللي هي T7 to T11 T12، هذول دائما يمشون بال neurovascular plane بين internal oblique وبين transversus abdominis. باعوا شلون ده يمشي بيناتهم، ويجي بعدين يخترق external oblique، وهو it is on the outside لأنه هو وظيفته هو يوصل إلى ال skin. In the male, it supplies the scrotum. In the female it supplies an area called the labia majora. المنطقة المنفوخة من المناطق التناسلية بالأنثى نسميها labia majora. فهو وظيفته انه يريد يوصل الى ال skin. هو هذا نفسه، it is outside the passageway. هسه نحكي inguinal canal. من نزلت ال testis او نزل ال gubernaculum مال ال ovary، نفس الشيء، هذا الممر اللي مشت بيه وسحبت بيه الطبقات مالت ال anterior abdominal wall، هذا الممر احنا نسميه inguinal canal. So where is your inguinal canal? Where is your patient's inguinal canal? This is very important. You should be able to identify this. How long is it? What does it look like? The inguinal canal is a collapsed canal. يعني هي لا تتخيلها هي نفق، هي tube، لا، هي مثل كأنه هي tube بس انطبق على روحه، هو مخسوف خسف. How long is it? It's 4 centimeters long. It lies parallel and above the medial half of the inguinal ligament. It is oblique. أول شيء هي مائلة موازية ومباشرة فوق medial half of the inguinal ligament. زين دكتور، أنا شلون أحدد ال inguinal ligament؟ يا بس سهلة. The inguinal ligament is stretched between the anterior superior iliac spine وتنزل 10 سنتيمتر downward and medially باتجاه العظمة مال العانة هنا اللي نسميها pubic tubercle. فإذا تمشي بهذا الاتجاه 10 سنتيمترات بهذا الشكل، هذا هو مكان ال inguinal ligament، مباشرة فوق ال medial half، النصف ال medial، هي موجودة ال inguinal canal. شنو ال inguinal canal يابا؟ هي الممر مال اللي طلعت منه ال testis او اللي طلع منه ال round ligament of the uterus بال female. ايش قد طولها؟ طولها عبارة عن 4 سنتيمتر. هذا معناته انه بدايتها it is just above the mid inguinal point، لانه احنا قلنا medial half، فالبداية مالتها تكون فوق ال mid inguinal point، فاذا هي على مستوى ال mid clavicular line، وهاي البداية نسميها the deep inguinal ring. والمخرج اللي خرجت منه ال testis او ال round ligament هذا نسميه the superficial inguinal ring. فاذا هي بيها فتحة داخلية وبيها فتحة خارجية اللي هم راح نسميهم the rings. So what are the rings? The deep inguinal ring. This is the deep inguinal ring. It is the area where the processus vaginalis invaginated transversalis fascia. خلينا نهدأ شوية ونفتهم شنو يعني هذا الحكي. جبت انت البردة اللي بغرفتك وحطيت ايدك بيها، وانت لازم ايدك بايدك الاخ، وسحبت ايدك، مكان ما دخلت ايدك هذا نسميه invagination. هذا المكان اللي دخلت ايدك فيه نسميه ring، invagination. So the deep inguinal ring هو المكان اللي بدأت تطلع منه ال structures، بدأت تطلع منه processus vaginalis وانسحبت منه ال testis وانسحب منه ال round ligament. So it is not a defect, it is not a deficiency. هو بالحقيقة مو نقص، هو عبارة عن امتداد، كأنه tube طالع إلى الخارج. This is the deep inguinal ring اللي هو بالضبط مباشرة يصير فوق منتصف ال inguinal ligament. The superficial inguinal ring اللي هو احنا نسميه external inguinal ring، لا، هذا ال defect. هنا اكو splitting of the fibers مثل ما راح نشوف بهاي الصورة. This is a laparoscopic view، يعني هنا احنا مدخلين الناظور ببطن المريض ودنباوع على منطقة ال inguinal canal من الداخل. This is the deep inguinal ring. اتصور هسه وضحت الصورة، كأنه احنا كنا حاطين قلم او فد شيء هنا، دافعين ال tissue الى الخارج وسحبنا القلم، فالمكان اللي طلع منه بقى على شكل هذه الفتحة. This is called the deep inguinal ring. It is the invagination in the transversalis fascia and it is always medial. to the inferior epigastric vessels. هاي اللي تشوفوها هنا هي اسمها inferior epigastric vessels، اللي شفناها قبل شوية تسوي blood supply to the anterior abdominal wall، وهي branches من ال external iliac artery، and this is the vas deferens. هذا هو ال tube اللي ينقل ال sperm من ال testis. هذا جايني من الخارج من ال testis، ده يدخل الى الداخل حتى يوصل الى البروستات. بعدين بالاضافه الى طبعا arteries وال veins، هاي كلها تحاول تطلع، او هي طلعت، مو تحاول، كلها طلعت من deep inguinal ring. The superficial or external inguinal ring, no, this is a split or a deficiency in the aponeurosis of external oblique. هاي هي external oblique، هذا هو ال muscular part، this is the aponeurotic part. من تيجي تقترب من ال pubic tubercle، ال fibers مالتها مبتعدة عن بعض مثل ما تلاحظون. It is a triangular split، هو شكله مثلث مو دائري مثل ال deep ring. This triangular split، هذه الأجزاء مالت split نسميها crura. So we have medial crus، أو أحيانا نسموه superior crus، وهذا صغير لجهة ال inguinal ligament، the lateral crus or the inferior crus. واكو fibers بالعرض صايرة بيناتهم، هذا تشوفوها، these are called the intercrural fibers. So it is a split، وهذا هو يعتبر المخرج. هنا راح يطلع ال spermatic cord، اللي هو مجموعة ال structures كلها اللي سحبتها وياها ال testis من طلعت من داخل ال abdomen. So these are the rings، هاي المداخل والمخارج مالت ال inguinal canal. So as a canal itself، شنو هي الاجزاء مالتها؟ اذا انا قلت انه هي collapsed، هي نازله على روحها، مضغوطه. اذا نفختها هاي inguinal canal، راح يصير بيها walls: anterior wall, posterior wall, superior wall, inferior wall. What are the walls of the inguinal canal? We have four walls. The anterior wall is represented by the aponeurosis of the external oblique. هاي المنطقة هو هذا عبارة عن الجدار الأمامي مالتها. The posterior wall is represented by the transversalis fascia، ودا نشوف هنا احنا عندنا هذا ال spermatic cord داخل بال spermatic fascia وساحبها وياه إلى الخارج. The superior wall or the roof is these arching fibers. اللي قارئ المحاضرة السابقة جيدا يتذكر انه عندي عضلتين من يقتربون من ال pubic tubercle راح يتحدون سوا، the internal oblique and وراها transversus abdominis. هنا راح يتحدون وراح يسووا لي شيء اسمه conjoint tendon. So the roof of the canal، اللي هو هذا على شكل قوس، it is formed by the conjoint tendon. The inferior wall or the floor of the canal is formed by this ligament, which is the inguinal ligament. فهسه صار عندي أربع جهات اللي هي مر من خلالها ال spermatic cord بال male أو ال round ligament بال female. فهسه عرفنا المدخل مال ال inguinal canal، اللي هو مخرج من ال abdomen، which is the deep inguinal ring. هذا مكانه بالضبط فوق منتصف ال inguinal ligament. The exit، المخرج، اللي هو superficial inguinal ring. عرفنا ال walls مالتها. As for the contents، ما يحتاج نقولها، المحتويات مالتها: in the male, spermatic cord; in the female, round ligament; in both sexes، بالاثنين، أنا عندي the ilioinguinal nerve، اللي هو وظيفته يريد يروح لل skin مال هذه المنطقة. What maintains the integrity of the inguinal canal? مشكلة ال inguinal canal، أنا هسه صار ال anterior abdominal wall بفتحتين، وال anterior ال abdominal pressure يصعد وينزل طول الوقت. Whenever we cough, we sneeze, we defecate, we urinate، دائما يصعد ال abdominal pressure. من يقول انه ال abdominal contents، خاصة ال intestine، ما تعبر من خلال هاي الفتحات وتسوي شيء نسميه hernia، الفتق. And by definition, hernia or herniation means. Protrusion of any abdominal content, most commonly intestine, through any defect in the abdominal wall. بمجرد ما يخرج أي جزء من محتويات ال abdomen خارج جدار ال abdomen، وعادة هاي المحتويات تكون intestine، أمعاء دقيقة أو غليظة، هاي العملية نسميها فتق، hernia. ليش ما الناس كلها يصير عندها hernia طالما أنا عندي ال abdominal wall صار بيه فتحتين يمنى وفتحتين يسرى؟ Because there is something called the integrity of the inguinal canal. يعني رب العالمين منطينا شغلات تحافظ على هذه ال canal تكون دايما مطبوقة على روحها، دايما مسدودة. شنو هي هاي الشغلات؟ First of all, the obliquity of the canal. The canal is oblique, just like the inguinal ligament. يعني ال deep inguinal ring اللي هو هذا مكانه بعيد عن ال superficial inguinal ring, except in very young children and infants. بالأطفال بعد الولادة مباشرة قبل 2 إلى 3 سنوات يكونون متقابلين، يعني ال deep ring مباشرة صاير ورا ال superficial ring، وممكن بسهولة يصير عندهم herniation. من يكبر الطفل ويكبر ال abdomen مالته وال anterior abdominal wall muscles يبدون يبتعدون عن بعض. So the obliquity is the first factor. Number two, the conjoint tendon. هذا اللي قلنا هو يسوي ال roof of the inguinal canal. The conjoint tendon formed by transversus abdominis and internal oblique. هذا من راح يتقلص راح ينزل ال roof على ال floor، فراح يطبقها لل canal من الأعلى إلى الأسفل، ينزلها، يسدها. Number three, the ball valve mechanism of cremaster. هنا راح نتكلم عن cremasteric muscle and cremasteric fascia. مثل ما قلنا قبل شوي، الطبقة الوسطى من ال spermatic cord هي مشتقة من ال internal oblique ونسميها cremasteric muscle and fascia. هذه العضلة مسؤولة عن رفع ال testis، ترفع ال testis وال spermatic cord باتجاه ال superficial inguinal ring. من تتعرض للبرودة او اي touch على المنطقة هذه القريبة من ال testis راح ترفعها باتجاه ال abdomen، فمن ترفع ال testis على ال superficial inguinal ring راح تسده لل superficial inguinal ring، فهاي نسميها ball valve mechanism، كانه جبت طوبة وسديت بيها ال superficial inguinal ring. Number three, the slit valve, four عفوا, the slit valve action of the external oblique. احنا قلنا superficial inguinal ring هو عبارة عن defect، مثلث مكون من crura من ال external oblique, medial and lateral. من تتقلص ال external oblique راح تسحبهم الهذول ال crura، بالاضافه الى وجود هذول ال horizontal اللي هم ال intercrural fibers، فايضا راح يضيقون ال superficial ring، يمنعون اي شيء انه يخرج الى الخارج. Finally, the transversus abdominis and internal oblique، هذول من يتقلصون they will act like sphincters over the deep ring. هنا موجود ال deep ring، هو تحت مستوى transversus abdominis، بس internal oblique صايرة قدامه، فمن يتقلصون هذول اثنيناتهم راح يسدون ال deep ring. فاذا انا عندي mechanism، اول شيء تطبق السقف على القاع اللي هو ال conjoint tendon arch، mechanism تسد ال superficial ring اللي هي ال ball valve action of cremaster، بالاضافه الى ال slit mechanism مال external oblique، و mechanism اخرى تسد ال deep ring اللي هو ال contraction of the transversus abdominis and internal oblique. يضاف على هاي كلها the obliquity of the canal، انه الفتحات متباعدة عن بعض، فتلاحظون انه اربعة من الخمس عناصر اللي تحافظ على ال integrity مالت ال inguinal canal تعتمد على muscular action, the integrity of the muscle، سواء كانت the conjoint arch، سواء كانت cremaster muscle, external oblique, transversus or internal oblique. That's why when the canal becomes weak, It means that the muscles are weak. من تضعف العضلات راح تنفتح ال canal على راحتها، وهنا ممكن يصير protrusion of the viscera، وهنا تصير عندي مشكلة الفتق اللي هي hernia. وهسه راح نتكلم عن clinical applications مع محاضرة اليوم، which is inguinal hernia, which represents almost 80% of abdominal hernia. 80% من حالات الفتق اللي تصير بال abdomen تصير بهذه المنطقة اللي هي inguinal. So how can hernia occur at the inguinal region? By two ways. First of all, we have two weak points in the inguinal canal. The deep ring، هذا اللي هي طبت منه ال vas deferens وال spermatic structures كلها، and the superficial ring اللي هو موجود هنا. احنا دنباوع بهاي الصورة من الداخل. This is the superficial ring اللي موجود بال external oblique. فال inguinal hernia اما تصير من جهة ال superficial ring او تصير من جهة ال deep ring. هي هاي ال weak points البعيدات عن بعض. Let's talk first about the superficial inguinal ring and specifically about this triangle. وأعيد وزيد، هذا ال triangle كلش مهم. This triangle is called the inguinal triangle. راح تشوفه بالكتاب اسمه surgical Hesselbach's triangle. This triangle is bound medially by the border of this muscle, the lateral border of rectus abdominis. هذا medial boundary. The lateral boundary is the inferior epigastric vessels. لا تنسون دائما deep ring, the deep inguinal ring is always lateral to the inferior epigastric vessels. So the medial boundary is the border of rectus abdominis, the lateral boundary is the inferior epigastric vessels, and the inferior boundary is the medial half of the inguinal ligament. ومثل ما قلنا بالمحاضرة السابقة، بهاي المنطقة راح يعطيني fibers إلى الخلف نسميها lacunar ligament. This area here is very weak. هنا أنا ما عندي لا internal oblique ولا transversus abdominis، وفقط عندي external oblique aponeurosis. مو بس هاي ال aponeurosis، ايضا مشقوق هنا وصاير بمنطقة اللي هي superficial inguinal او inguinal ring. فهنا أنا ممكن تجي اذا كانت ال muscle weak واذا كان ال abdominal pressure عالي، اكو بيها هواية factors، تجي ال abdominal contents مثل ال intestine تجي تدفعها مباشرة وتخرج الى الخارج، تسوي لي هذا ال bulge. لهذا هذا النوع من ال inguinal hernia نسميه direct inguinal hernia because it directly pushes from behind through the superficial inguinal ring at the inguinal triangle. النوع الثاني من ال inguinal hernia، لا، هاي ال intestine تقول لك اني ما بي حيل اروح اتعارك ويا ال muscles، راح اتنكر، اسوي روحي مثل ال testis، اطب من ال deep inguinal ring، امشي بداخل ال inguinal canal وانزل على ال scrotum، فهذه تزاغل، فلهذا نسميها indirect inguinal hernia. وهذه عادة هي more common وممكن تنزل الى testis. هم اثنيناتهم ممكن ينزلون الى ال scrotum, but this is more commonly found in the scrotum. المهم، الفرق هنا انه هاي راح تنزل الى باتجاه ال testis من خلال ال inguinal canal، يعني تمشي نفس المسار اللي مشته ال testis او ال round ligament. This is called indirect inguinal hernia. In both cases, there is weakness in the anterior abdominal wall muscles، سواء كانت deep ring, superficial ring، او اثنيناتهم، او ال walls مالت ال canal. لهذا احنا قلنا this disease is usually. a disease of older males. يصير بالرجال أكثر لأنه ال canal تكون أكبر بسبب حجم ال spermatic cord. هذا واحد. Older because their anterior abdominal wall muscles are usually weak and they are usually fat، يكونون سمينين، وزنهم زايد. They are usually smokers، ويكون عندهم coughing، constipation، قبض، فدائما ال intra abdominal pressure عالي. هذا كله يؤدي الى ال herniation. اخر clinical application راح نحكي عنه بمحاضرة اليوم هو the cremasteric reflex. قلنا انه cremaster هي العضلة اللي موجودة بالطبقة الوسطى من ال spermatic cord ومسؤولة عن رفع testis، وهذا الرفع يصير in response to touching the area of the ilioinguinal nerve or whenever the testis is exposed to cold. فمثل اي reflex مر عليكم بموضوع ال head and neck، اكو بي afferent وبي efferent pathway. The afferent يعني اللي يوصل الاحساس هو ال nerve المسؤول عن تزويد هذه المنطقة، which is the ilioinguinal nerve. من توصل الأحاسيس إلى ال spinal cord بال L1 ilioinguinal nerve، راح يرجع reflex عن طريق ال efferent اللي هو genitofemoral nerve. Genitofemoral nerve من خلال genital branch راح يزود cremaster and it will pull the testis upwards. شوكت نستعمله طبيا هذا ال reflex؟ نفحصه مثل ما شفتوا بالفيديو when there are spinal cord injuries involving the L1 or L2 levels or above. طبعا نريد نشوف هل ال L1 او ال L2 متضررين، and more importantly بالجراحة البولية when there is acute scrotal pain. يجيني مريض عنده ألم شديد بكيس الصفن أو بالخصية، نشك بحالة نسميها testicular torsion، تكون مفترة الخصية على بعضها ومقطوع ال blood supply عندها، and this is a surgical emergency، فنسوي له cremasteric reflex examination. إذا ما صار هذا ال elevation مال ال testis، it is diagnostic for testicular torsion.